no guteba kurongora ni dayimoni. Hari abana bakagombye kuba baravutse ariko hariho dayimoni yagufunze. Umukobwa akicara dayimoni kamwinjiramo ngo arindiriye ngo abafise imiduga n'imodoka. Naso yarongoye nyoko atafise n'ikinga. Genda ubigira uko nyene bizoza hanyuma. Umugisha wa mbere n'itunga rya mbere kugira abana niyo projet nyamukuru. Nico tuzosanga incabwenge zose zirongora kare. Ukora ibyo yavuze uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho, wirata ukiriho, ibihe birahinduka. Imisi wabayeho ushobora kuyimenya, ariko iyo uzamara ibanga ritamenywa. Ubuzima wabayemo nabwo urabuzi, ariko kuzabaho bizwi n'uwakuremye. Hariho ibyo ufite ishobora kugusiga, cyangwa se ukabisiga ikaribwa n'abandi. Mu byo ukora byose uzaje wibuka ko hariho uwakuremye akeneye kumwubaha. Bose turabyemeza ibihe birahinduka, ntacyabuza Imana ukora ibyo yavuze. Uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho, wirata ukiriho, ibihe birahinduka. Uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho, wirata ukiriho, shuti ibihe birahinduka. Bose turabyemeza ibihe birahinduka, ntacyabuza Imana ukora ibyo yavuze. Uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho, wirata ukiriho, ibihe birahinduka. Uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho, wirata ukiriho, shuti ibihe birahinduka. Ukiri muri iyi si ukirata ibyo ufite uko bijya bishira. Hariho abakomeye bahoze babifite, nyamara uyu munsi abo baracishuro. Hariho n'abandi bahoze ari nyakamwe, ariko uyu munsi bagaburira abakene kuko ibirenge by'umuntu bijya bisimburanwa. Iyo kimwe kiri imbere ikindi kijya inyuma, kandi n'icyari inyuma kigomba kujya imbere, hanyuma icyari imbere tukakibona inyuma, kandi ntibihinduka. Iryo ni ryo tegeko dushobora guhindura, icyo Imana yashyizeho. Bose turabyemeza ibihe birahinduka, ntacyabuza Imana ukora ibyo yavuze. Uzirinde ibintu bibiri, wiheba ukiriho,
ukiriho ibihe birahinduka uzirinde ibintu bibiri biheba ukiriho birata ukiriho nshuti ibihe birahinduka bose turabyemeza ibihe birahinduka ntacyabuza Imana gukora ibyo yavuze uzirinde ibintu bibiri biheba ukiriho birata ukiriho